Mahairoi Jenica Minungsi Leitana Hatkiba Thogdok Adugi Matangda JAC Amadi Laikhidrabi Nupi Macha Asigi Imung Manunga Police ka Yanaba Purakpadagi Nupi Macha Adugi Asiba Hakchang Imung Manungna Loukhre Loinana Mihat Pachairak Piu Haina Wakat Mifam Chathakre Ngasi Ayok Thobal District ki Khongjom Sapamda Leiba Ibemhal Bisal Academy da Class 6 Tamlibi Sapam Maning Laikai dagi Mahairoi Sapam Jenica Minungsi Leitana Hatok Bikhiba Thogdok Adugi Matangda JAC Imung Manung Amasung Khongjom Police ki Marakta Yanaba ma Purakpadagi Laikhidraba Jenica gi Asiba Hakchang ngasi nungthil Jenims ki Mokta postmortem tawraba matungda mathau mangam pangthoknaba Loukhre Police ka yanakhiba adugi manungda thodok asiga mari leinana Khongjom Police na laukhatliba case asida JAC amadi imung manungna mateng pangsinduna YL athubada loisinduna maral leiba miyoi matik chaba chairak fanghanba asini Karigumba yanakhiba wafam thabakta onthoraktrabadi tongan makhongjang changsinba haiba wafam yauri nakal amaromda Mahairoi hatkibagi thodok adubu yaningdaba fongdoktuna ngasi nungthil Khongjom kaithilda leiba community hall da Mahairoi asina tamliba Ibemhal Bisal Academy gi Mahairoi singna yaningdaba fongdokhre wakat mifam aduda saruk yakhiba Mahairoi thokchom notice kauba amana haikibada Khongjom sapam sabal lekai da leiba Ibemhal Bisal Academy gi exam thaba lakpa class 6 tamlibi Mahairoi amabu tamthina hatok bikhiba thodok adu condemn tawi Ngasigi thodok aduda chenariba mara leiba miyoi adu chap chaba action lawgadabani haiki Ibemhal Bisal ga sapam Khongjom tamlibi khoi junior sapam Jenica mahak school exam thaba lakpagi lambira minungsi kana sarda hayo nupa asina jokhonga thomna maki bhibi khamna kibasi akoi Mahairoi singa thawai Hakchang yang ya janinge maram sina athuba matamna government sina pung kun miyeng changbiduna pung kun mari phawri manungda miyat bu se serak bibiyu jesina taliba dimasi karigoma bi government sina athuba matamna miyeng changbiduna serak bibi daba taragadi jesina tongan ma khongjang sing changjan na bidam ka sen thala leire